Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li xamaan a'in naxye wank sa' li ch'och'. Ut li qaversículo re ajwi' li xamaan a'in naxye li nasumenk rik'in q'unil aatin naxkotz li josq'il, a'ut li nasumenk sa' josq'il naxnimob'resi li ch'a'ajkilal. Proverbios 15:1 Wank sa' aatin, a'an li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in. Li qatzolb'al naqataw sa' li capítulo 22 re li hu Josué. Too'iloq sa'eb' li versículo 1 toj sa' li versículo 8. Arin naqataw jun li esil chirixeb' li ralal xk'ajoleb' eb' laj Rubén, eb' laj Gad ut li yiijach reheb' li xteepal li ralal xk'ajol laj Manasés. Eb' a'in ke'xk'ul li xna'ajeb' xb'aan laj Moisés junpak'al li nima' Jordán ut nakana sa' xjayal releb' saq'e re li nima' Jordán. Eb' li versículo a'in neke'xye qe naq eb' li wiib' teep a'in ut li yiijach reheb' li ralal xk'ajol laj Manasés ke'xb'aanu jo' li ke'xye chaq re laj Moisés, naq a'aneb' ak xe'xk'ul chik anan li xna'ajeb' ab'anan moko naraj ta naxye naq ink'a' chik te'xtenq'aheb' eb' li b'eleeb' teep chik ut li jun yiijach chik li xteepaleb' laj Manasés li toj maji' neke'xk'ul li xna'ajeb' li toj tento te'yaloq. Us a'aneb' ke'xk'ul li xna'ajeb', ab'anan ke'nume'k ajwi' junpak'al li nima' Jordán rochb'eeneb' li xk'ihalileb' chik li xteepal li ralal xk'ajol laj Israel re pleetik rochb'eeneb' li ras riitz'ineb'. Mare ke'wank aran oob' waqib' wuqub' chihab' chi yalok toj reetal naq ke'reechani chixjunil li na'ajej. Ab'anan eb' li xketomq ut eb' li ralal xk'ajol eb' li rixaqil ke'kanaak sa' xjayal releb' saq'e junpak'al chik li nima' Jordán. Naqak'e reetal li xkawilaleb' li xch'ool chi yalok rochb'eeneb' li ras riitz'ineb'. Ab'an wank jun li k'aru li naxk'ut chiqu li qatzolb'al a'in, a'an li xwanjikeb' sa' junajil. Us sa jachjo li xna'ajeb' li b'eleeb' teep chik rik'in yiijach ut li wiib' teep rik'in yiijach chik reheb' li ralal xk'ajol laj Manasés, a'aneb' ke'xk'ut naq junajeb' li xch'ool chiru li Qaawa' xb'aan naq chiru a'an jun teepeb' ajwi' chi poyanam. Eb' a'in neke'xk'ut ajwi' toj chiqu anaqwan li rusilal li wank sa' junajil. Ab'an li patz'om a'an, ma te'wanq chi tiik ru li xch'ooleb' eb' li ralal xk'ajol laj Israel us ta jachjo'qeb' ru xb'aan li nima' Jordán? Ma naq jalan jalanq li na'leb' li te'xb'aanu chi xjunjunqaleb'? K'aru ke'xb'aanu? Laj Josué sa' li hu a'in naxk'ut chiqu naq a'in ke'ru chi xb'aanunkil ka'ajwi' xb'aan li Qaawa' Yos, xb'aan naq ke'xk'e xch'ooleb' chi k'anjelak chirix li re li Qaawa' Yos. Ut li apóstol Pablo sa' li hu Efesios capítulo 6 versículo 7 naxye ajwi' reheb' laj paab'anel anaqwan, Chexk'anjelaq chi sa sa' leech'ool jo' chiru li Qaawa' ut maawa' chiru li winq. Colosenses 3:23 naxye wi' chik jun sut, Jo' ch'inal jo' nimal li teeb'aanu, b'aanuhomaq chi anchal eech'ool cho'q re li Qaawa' ut maawa' cho'q reheb' li winq. Jo'kan naq naqaye, k'a' chik ru chi k'anjelil k'ajo' xchaq'al wi' chik ru chiru li xk'anjel laj Yoob'tesinel re li choxach'och'? Wank hoonal naq laa'o ajwi' anaqwan naqanumsiheb' raaxiik', aaleek, nach'inank li qach'ool. Ut wan naq naqaj raj xkanab'ankil li xyalb'al li qaq'e. Ab'anan, qatawaq li qakawilal jo'eb' chaq li ralal xk'ajol laj Israel li ke'xnaw naq li k'anjel li yookeb' chi xb'aanunkil us ta taak'anjelaq cho'q reheb' aneb' ajwi', neke'xnaw naq chixjunil re li Qaawa' Dios. Li Qaawa' a'an li nakawresink re li junjunq chi xb'aanunkil li xk'anjel. Maajun laj k'anjel chiru li Qaawa' Dios li ink'a' ta nakawresiik re li k'anjel a'an. Jo'kan naq mich'inank laach'ool laa'at, taw li xkakub' laach'ool rik'in li Qaawa' Dios. Eb' li versículo a'in neke'xye ajwi' qe naq laj Josué kixchaq'rab'iheb' li tenamit ut kirosob'tesiheb', kixjultika reheb' naq te'xpaab' li Qaawa', te'xb'aanu li b'arwan naxye, ink'a' te'xq'etq'eti rib'eb' chiru, te'xb'aanu b'an chixjunil jo' tz'aqal patz'b'ileb' reheb' re naq a'aneb' sa ajwi' te'wanq sa' li na'ajej li xe'reechani. Qak'ehaq reetal waqib' wuqub' chihab' chirix xkanab'ankileb' eb' li ralal xk'ajoleb' junpak'al li nima' Jordán, anaqwan. Eb' li wiib' teep ut yiijach chik li xteepaleb' laj Manases ke'sutq'i sa' rochocheb' chi sa sa' li xch'ooleb' anaqwan chi xyalb'al xsahil li k'aru ke'reechani sa' ruq' li Qaawa' Yos. Naab'al raj li tooruuq chi xjalb'al sa' li qayu'am, sa' li xyu'am li qa'iglees wi raj tootijoq chiqix chiqajunjunqal chirix eb' li k'anjel li nokootz'aq xb'aanunkil sa' li xk'anjel li Qaawa' Yos. Li Qaawa' chikanaaq aawik'in at was wiitz'in, junelik b'oqb'ilat re naq too'awochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.